Aprangsi kadu kawi labang so YouTube channel long kilangara duan apan stami nilihin pen adap kimi kardom nang pajariglo kardom lapen pinila so video long nali tumpan nang kiwan pi nang mate nang kithan ponji labang ki Aadhaar card pen copy pi a document si kiling nang ji kenang sotma la so aputhak si pini nali tum apan la so video long pathiek pen nang than pachini ponik po jong se nali tum la so YouTube channel long nang ka homrim nilang pulte pader depin pen nali tum subscribe igon lapen videos tami nali tum share ponigon tante non pathiek pen Aadhaar card pen copy pi a document si kiling nang ji ma la so aputhak nali tum apan la so video long nang than pachini ponik po tangte non pathiek pen chethan ponlonang Aadhaar card copy pia documents pen sikiling kidu nang ji kenang sotma laso alis aputhak non labang so video long chethan ponlonang lapen kicheng si labang kenali tum thek ponlong exi mandatory lapen very important kenang sot lapen kenang nai important lo pan card pen Aadhaar card labang ke link duwek nang pu jong si pan card pen Aadhaar card link awi pulotangte ilitum bank account stame ingpulong ledet pola pen loan le ilitum chera ramdunji pustame ramdun ong ledet pola pen son two wheelers puno four wheelers puno ilitum jong se finance pen gari motors stame en pulotang te latta en long ledet po lasi pan card pen Aadhaar card labang ke mandatory lo link dowek nang po lapen number 2 along langdam lo pulte bank account pen stame Aadhaar card kiling nang ji kenang sotlo jong se Aadhaar card pen bank account link awe pulotangte ilitum subsidy punon lapen pension punon lapen government scheme la so payments punon ilitum lahayali stame long don dedet po lapen dothula number 3 along Aadhaar card pen mobile number lata kiling do nang ji kenang sotlo non molom ajad scheme on lapen documents non apply lo uplote Aadhaar OTP la bangki kenang iksot lo la se Aadhaar card pen la mobile number la ta 100% link do wek nang po jong se link awi pulotang te ilitum kilong jia son stami long dun ik edet po asi Aadhaar card long kiling a mobile number la bangki kai ki stami ilitum pareng ikwer nang ji recharge ik det non recharge la bangki thap ver nang po lapen number 4 long dotulang number 4 long labang ke ration card stami Aadhaar card pen kiling nang ji labang ki kenang sotlo jong si Aadhaar card pen ration card jong si link don de pulte ilitum sang long nang ji stami long ledet po dal le ilitum che andon ji stami long ledet po pen la son thak sini le ilitum che andon nang andoni stami lata long ledet po ingti le ilitum che andoni stami lata long ik edet po lapen kapre scheme long uruna doi ale puno lata ilitum long don delo ngasi ration card pen Aadhaar card lata kiling do nang ji kenang sotlo lapen number 5 long bangkela son lo LPG gas connection jong sinali tum amen pen jong si gas connection LPG gas connection do pulotangte nalitum doctor subsidy long nalitum chini iglo ilitum gas che thai dam lo pulotangte 1200 ba 1300 dak ke thai nam la bangkena endon po thai dam jet lo pulote ekona long 500 ba 600 atangka la bangke government hin pen nang return to po la so na return ji atangka jong si ilitum LPG gas connection pen Aadhaar card jong si link awi pote la subsidy listami ilitum long dunde det po la pen number 6 long dotula voter ID mate epic voter ID stami non molam arong tin la pen adon tin dam ekbom lo la verification dam jifan voter ID stami inwet abang phu hini ke thom voter ID dokok titi la si non banke voter ID stami Aadhaar card pen link pado ekok lo la jong si link dolote inwet amunit la bangke isiwet voter ID si use long po lapen voter ID pen Aadhaar card stami link lelang pote nang litum lakbang ta kiling nang ji nang litum kenang eksot lo lapen government scheme copy paste scheme lo plotang te nang litum dak PM jan dhan account la so account nang stami Aadhaar card pen link do nang po lapen job card stami Aadhaar card pen link awi plotang te lata nang litum job card ale lapen hemso ale lahai stami nang litum long don dedet po asi non molom la bangke job card stami verification afan claim pon igbom lo alang litum KYC kuri igbom lo Aadhaar card pen Aadhaar card awe pulotang te lata KYC bang claim on edet po lapen PM Kisan Samman Nidhi Yojana PM Kisan long stami ilitum Aadhaar card jong si awe pulotang te PM Kisan alita ilitum long don igelo lapen pension puno old age pension puno widow pension puno disability pension puno lahai pension pen stame Aadhaar card awi pulotangte ilitum ali bangke long donde det po lapen student atum ta lason lo scholarship lapen education scheme
student tum stami Aadhaar card awi pulte non molom ki school ki dun stami asapso ka siksak bangke doi kopo athema Aadhaar card jong si dolo pulatang te ili tum scholarship ali stami long dun ikpo lapen ko lason জীবন প্রেরণা স্কিম ধনন মলাম স্কিম কাপিকlang ongpik la স্কিম long stami ili tum Aadhaar card awi pulote long dun dedet po jolalo lapen other useful linkage nalitum driving license tami Aadhaar card awete non molom ke driving license tami ilitum apply longli lapen ghari RC noy ghari RC punon ilitum jongsi Aadhaar card awete ghari RC tami lata kam bangke ilitum apply longli dat po lapen invalidated po labang so RC tami lasi driving license tami ilitum la Aadhaar card pen kiling do nang jikinang sot lapen vehicle RC punon lata ghari RC puno lata Aadhaar card pen link neng kidu neng ji kinang sorlo lapen insurance policy life insurance lapen health insurance lahai bangta ilitum la Aadhaar card pen kiling do neng ji kinang sorlo lapen UNA mate EPFO puta pupon PF atangka stami ilitum Aadhaar card awi pulte la so atangka alis stami ilitum long donde detpo la silason thak documents doan la bangke non bangke Aadhaar card pen kiling neng ji kinang sorlo lapen non la pan card pen Aadhaar card stami penangan abang pu abang pitumang pupu je pan card pen Aadhaar card bang link nang ne Assam long kido abang pu abang pitumi nalitum lahai tum alam masab ta arju igri mo nalitum la kiling nang ji phorlo tangte nalitum jong se non bang link ho rapport nalitum link dun dedat pol tangte mo nalitum suri ni pidet afis tami nalitum link long ledat ta thekji se prabjen pen pan card link lelang atum prabjen pen link ba prabigon anut kapre galam nalitum arju igri athema non molom ki jada documents non Aadhaar card pen si link ik thailo la pen link wek nang pon nona bangke nalitum stame prabjen pen la pan card link lelang pulte link pa prabigon la pen important notes la bangke la son lo nalitum ning chibi nangji Aadhaar card along ki do mobile number la bangke kai ki stame active nangji la pen Aadhaar card biometrics tami nalitum update nangji lapen Aadhaar card long nalitum amen date of birth gender lahai tami nalitum angton documents pen isiwet nangji jong sinalitum along copy ni Aadhaar card along amen akur date of birth lahai chokchi pulte lata nalitum kapachok nangji nona bangke kenang iksot lo dase prabjin pen Aadhaar card correction selang atum stame Aadhaar card bangke correction dam ikon lapen pan card pen Aadhaar card link lelang atum stame link pa prabigon nalitum bang anut kaprek alam arju igri athema non ke Aadhaar card ajat documents pen stami kiling do nangji labang ke kenang iksot lo asipini la important documents matela Aadhaar card pen kiling nangji aputhak nili nang ke than ponji labang ke la anchot lo la sinalitum copy pi sinalitum kiling tangma link lema labang ke nalitum labang so comment box along tok pen nalitum than pachini ngon lapen upor molam so apor chipi penalitum labang so videos tami share poni kon tangi dome thak me kadu kawi karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tami nilin pen kardom